Tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tshav ntuj ncig zaum no. Puag hnub xiab ib los txog rau hnub no ces nyuam qhuav tshav ntuj na kuv ib tsoom me phooj ywg na. Txiv duaj ces twb laus tas li, paj txiv duaj ces twb zeeg tas li. Tshav ntuj nrig no, tshav ntuj nrig kuv ib tsoom me phooj ywg, kuv coj nej peb mus saib paj txiv duaj txiv khawb tawg. Tshav ntuj nrig hnub no nim nco tshav ntuj npaum nkaus li, nco tug neeg yus hlub, yus nyiam tshaj plaws li. Nej sim saib, paj txiv khawb twb tawg tag li no li na. Pos huab puag thaum txiv duaj txiv khawb tau tawg no lauj, no ces txiv duaj txiv khawb tawg tag. Nyob sawv, tshav ntuj nrig hnub ci iab puag saum npoo ntuj no. Tshav ntuj nrig lawm ib tsoom phooj ywg, ho kuv lub cev ces lub zoo zoo nkauj es pheem ntsuav no ntag lauj. Tshav ntuj nrig na. Kuv coj nej peb mus saib paj txiv duaj txiv khawb tso. Tag kis no sawv ntxov ces tshav ntuj lawm ces zoo siab kawg nkaus li. Coj nej peb mus saib txiv duaj txiv khawb tawg tso. Tshav ntuj ces txiv duaj txiv khawb tawg no na. Tsoom phooj ywg, ua cas los nag xob thiab. Peb tej tib neeg ces thaum twg nws zaum li tej paj txiv no ces tsis muaj leej twg nyiam, tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg tshua li lawm tsoom phooj ywg lawm. Thaum twg yus tawg tshiab tshiab li cov txiv khawb tod ces thiaj muaj ib tug nyiam, ib tug nco. Thaum zoo li no lawm ces koj los tsis xav tau, kuv los tsis xav yuav, xav nrhiav tus tshiab tshiab hwb ywm. Hais mus hais los mas zoo nkaus li yus ntag lauj. Tsam no qub lawm ces yeej tsis muaj tus nyiam, laus li peb no ces yeej tsis muaj tus ntshaw li lawm. Chim siab kawg los nag, mus tsev, nag hlob tsis hlob mas, nag hlob tiag tiag. Qas tseeb tag qas ncua, cas tseem los nag thiab ne. Tej niag nag no mas ua cas twb tshav twb los twb tshav twb los li no, yuav ua li cas? Twb tshav ntuj nrig, hnub twb tawm puag pem no no lawm tiam sis mas cas nws ho tseem yuav los nag thiab. Zoo nkaus tej Hmoob tej tshav zoo luag ntxhi kiag no ces nws ho chim kiag. Hais mus hais los mas kuj zoo li kuv thiab tiag. Kuj nrhiav tau tus hlub ces kuj chim, thaum nrhiav tau tus hlub ces kuj zoo siab. Txiv duaj, paj txiv duaj zaum tag li zoo nkaus tej hluas nkauj laus laus tsis muaj tus nyiam li lawm. Kuv tsev mas dab tuag no xwb. No xwb, sib ntsib dua na, ib chim tshav ntuj no ces mam li rov qab thaij dua nej saib os.